Kore peke o whamalu e tala whakatau kakato e whanua pe mo e lotu ka e ata pe MATU'AKI pe mo e sewa niti e o tua pe mo e tangata ke whakahauka atu pe tau ki fwoi pulu wawe whakamalo ko e ni logi pe ko whakamalo peke o tua e tau hi o whakawhai mai e maui e mai vai au si hai e ai mo meniti ko e ni e ko tau tu e ni i he malai wakapuna domestiki o sene teu ke si foki ke family uka ki ulawa o tukuangi ke ai whainga maari e koe ni puke whainga maari e koe ni ke whaia whamalo ki sene lahi pia moe tari na whai a mai sene whakaofa ki sene ki he kainga kolofo o mo lalo wafu i klasi aho so siwa fu kawa Aisake pe moto e umu pe ki ke ngai tapa ko to pe ka ba de mo bakai mai ko lo to ngata u mai wa puna ko e muso mai ko e tari ni ke heka ko ta de na hanga ki tu aki he me ka go po e whamalo ke ki ngai mea ko toa pe ko hoko i Brisbane i Sydney pia ko whamalo atu he ngai ofa ko toa pe ofa ko whamalo ke he pitawi ko tari ai mawe na whai whamalo ke Presteni ka pakilau pe kia lua mai lau pe moena komiti motua na FALE mai tu whamalo ni kia mai lau pe mo mele pe mo una mo komiti fo o e whamalo ai anefi e ngai lunch pe he ki tu whakaofa kia wahai whewheka pe mo e toenga e tu whakaofa si a watu anefi ke kau vai e tu ko fo o e ka ko na no pena do ri halo to city ai be do fine ko ko kesa malo e ofa malo e tau e grupo que fai mari ko ni ke fa malo ai ka isa ke bun pola ke tau ke te ko ni ba mo to e tau hina e fai ka te au he lo tonga mo no fo ko la he fo fo tau ke te pe ka te ka mo e fa nau ka mo e fa mo ko puna e si tau hina mo fai ma ko lo tonga tau mo fo whakalata e tau nofo, no e taimi. E kai lava he tangata ia ke ne hanga o whakamalo ia pe to tongi o mo ngahi o wha. Ka Lahi whiunga e o tua ke ne hanga o whakafoke atu o mo ngahi keres. Pea mo e tāpuaki. Mea kota peko lawe ai. Me tū peke whakafoke atu e o tua pea ku whakafoke mau pe o tua ia Lahi Ange, pea rerei Ange. I he tau whakaukau, pe mo whakaamu, pe koe tokoni u tau whai whakai mamani, i he materie. O ku e auha pea a pongpong. Ka koe tāpuaki ai o tua ku lau tau tangata. E tāpuaki o te inasi ai te whanau. Pe au ki o tau hako, e nau monu ia i ngai. Si awhe mai apo sione pe a mo sane, e o whalahet ke whine EIKI. Au alado tropa te mea rere si fai e maloto pea mo e witou si o whalahi atu ki ai o whalahi atu po uri pe ganisa mo e mutolu ko toa pe i he tau whiohina e whai seneni te ki ulawa o whakalau ki ngoa te ria nā toa ta pe ko whamalo atu he tu unga ko toa pe ki pe ki a kolomatangi pea mo e whonua mana whiohina tau whai ane po i he mawhare kalapu e whanua mana o whalahe te whangatehina whangatau ke te whakatamai ki ane po pia mo e whakatau tehina ane po malo e maume i e fuefu malo e mau se heniti pia o whalahi heni ki he tau ke te ko te ita whinau i he kalapa e toa hola whakawhi whaikawa na tau whaikawa ai whakalata e whiohi, malo e maume e Fute ita. O whaatu ke whaitapu ki na pe e o tua ki mou tolu e ngahi ngau e katoa pe mou whai.
Ne te kai ki u whanongo he polo kalama, ko i opeki mea peko niko la vea tuai, ko te whamanatu at pe whanongo nongo na o mai me Palestine mei tonga, e tulu mafua, karniwaro, ki he tisema a hono, a homonite a hono tisema, o whai ai e polo kalama lotu ata hine kuini, mo ne kulupu kakai whewhine, ka oku pou ai tu ki ai o tana ki tu ki he keiti koe whahai o office palasi i he taimi malu pong he kamata polokalama he hiva ke mautoki lue whakataha mai me ai e whakahaho mau pou ke mai mua lotu a taine kuini mo klupu ai kau kakai whewhine o tonga pea koe mea ia kou whai ki puluwawe koe he ahoni o kou na e tohi mai toko taha te au o whakaha mai ka te au o ku whehu ia AUPITO e Asiata o pehe o ku iai e fuu mawhai ia te au o ku whelawe i pia mo e whare o haa mo heo fō o ku nausi o tokua mahalo ku iai e ngahi mea ku hoko whatatau me ngahi mea na tau malangai e Asiata ki whanongo mai kau tala noa atu ka koe o i kai hau whetu utaki aku me whare ho mo heo fo o kai ki utala noa me whare ho mo heo fo ka ku ke ilo mea ko whakalau maari e whemahino ak whakalau maari e peia pia ki tala noa mo tolu he fuu mafi o kai koe mafi au ia koe mafi ai tama koe o ko ngā ue ki ai te mau whemo e kina ki mo tolu he tala noa i he pehe ku whakotu'utu i kai. Talu e ku hu mai Asiata, mu whanongo rerei mai kau patoa kau aiatu. Talu e ku hu mai, mu e ku malanga pongi, he wholofola ai o tua, lotu au kai, pia urea atu ka motol he tunga whakapoliti whare. Pena ku stala pe KIMU'A, ko take over he o tua ia a Tonga, mu whanongo mai patoa, whanongo mai Asiata. Koe flahiang ho mou whenga ke ha ho mou poto, koe lahiang e ia hono whakaha e he o tua ho o mou vare. Mo whanau mai kau aianga tono atu pe. Koe lahiang e ko ho mou whenga ke whakaha ho mou poto pe tala, koe pare mia hoko, na mou tala pe tike ke whai e whiri, koe pare mia hoko a siaos, pe koe tokon pare mia ai he whi poro kalama pi veni. Kaurea tu ai pe mo whanau mai biveni mo si hausi i pohiwa. Ko e olo ngo vare ngangau mo he ao e o tua. Ko lahiang ho mo whinga ke aka ke o tua. Ko lahiang ho mo tu ulu ke he pākape ko i popua. Ke whakamooni ko urea hanga tono atu o whakamooni atu. Ko e ngo vare ngangau mo ke o tua. Ko lahiang ho mo aka patoa ke whakahere tā whakatoa mata. Ko mea ku mo pehe ai pe ko hahaku. Koe hahu fu mawhai. Ko kai ko pita pua. Koe tama koe na e talu ai malangai e pita pua he pongi ko toa pe he tau koe ne wha. Koe tama ia o kuia e fu mawhai. Mahino ia Asiata. Ka pau mo whehu ia e mawhai o kuia au. Koe tama koe o ko whai koe ki ai e ku ngā ue. Te mūtala mai koe ko whai whekau au. Mūtala koe vāre au. Koe no ilonga e vāre, mo i kai ke whai whekau, i he whiri koe ni nai toki osi. Ko wheho mou poto ai. Mou osi ko toa ki tua. I kai koe ia. Kau rea atu ai peke he ahoni, mou whanongo mai pa mou hanga mai kau sio atu pa urea atu pa mou sio mai. O sanga e tuaia te iko watonga, nā mou kai la ko tala ko Asiata Smith au. Te kai ke claim e au ko o tua au pe te claim ko si isu au pe ko lau maare ma oni au hangi ko Asiata Smith. Talo e kuhu maa ore atu ko e se vanite au ai o tua. Se vanite ai tangata. Ko posisina I'm proud of. Pea kou keirea pe au he posisini ko ia. Ko se vanite au ki he o tua, mo se vanite au ki he tangata. Pea nako o si talatu pe e au. Ko e ku taanga pe mo tolu ke mou movete, moefe.
ake folofola be ai o tua. Tunga gue amu he auni. E da amu wivi. Ko e keke pe mo e koko. Mo e kaila. Ko me be mo lava. Ko e amu wivi o mo tolo. Osi o mo vite mo fute ki hema mo matao. Lahi anga mo fute. Mo ilo kupenga ko na uke Holisi e mate. Kupenga ko na ilo ko Holisi e mate. Mo sia he kupenga siapani. O ku mata tolu e kupenga siapani. Ko bau tike mo sia he kupenga siapani. O ku mata lalahi, mata loto, mata iki. Peko hinga na ue ko Holisi e mate. He koe to e hao me he lalahi o au ke iki. Bako no natural beheni. Ko e lahi ang ho fute. Ko e mano o ange ia fo e kia. Mo Manava, lagu pehe. Ko e lahi ange ko whakamatala Asiata. Ko e mahino ange ho atamai vai. Ino mo kau poto, ko whangaware nga ngau motore ao e o tua. Na osirea, umea katoa koe ni na osirea ue KIMU'A ki ai. Mu alu beni ba e hoko. Pe koe lahi ange mo whehu ia motore mawhai, o pehe koe haho fu mawhai ki he whonua. O koe haho mawhai au ki he whonua. Fatata again Asiata. Mo whanongo le rei mega o talatu. Fatata again. Koe pau koe tamai mo e ngo matua. Pa iai ha foha he ngo matua. Koe mea ko toa pe ku loto ki ai. Ai tamai mo e fae. Tokangi he ako ko ale foha tokangi he ako. Tokangi he ngawe ko ale foha tokangi he ngawe. Mo ilo e whanau talangofua. Toki mari ki tahine fika ua ho tau ke tehe ahoni. Ko sia ke fiefia. Ko e fiefia ia ai tamai mo e fae he talangofua e whanau. O kai ia ku mafi oko. Ko e mea koe kou fai, koe ku talanoa, lotu, talanoa e mea ke rerei he whonua. Ko e tau tamai e tu i mohono whare, mo e kuini ko e tau fae. O ku nau fia he mea o ku tau whai o whakatatau mo e hanga maari e ho nau whina ngalo. O kai aku mawhai aku kia nau tolu. Ko e nau fia pe a nau tolu. He nau awhio mai. O ku whai e ho nau kakai mo e nau whanau. O ku nau whai a mea aku nau whina ngalo ki ai. Ko hai ganini ingoa gani ko hai ne asa ke loto heno tamai ke tukua ngawe ake otua te ngawe ake otua he ku afio I he otua me aku hoko talamai lewa e koe ana ko ke tamai ke tukua ngake otua ko hai me na tal ho mo ngawe ma ke otua he mo wof ke fili tal be ho mo kape wa mai ki o fia fili mo kape pia mo ilo e more pa mo afe o laulotu kai ke mo o kui kai ko hato nga mo ui fo o weni tal e kulu e mai ko ta weni fia e ku fai nga we ko ni lere malanga e kauri aki lotu o te mo ho ha mo tol ke fai fe kaula lahi ko e mo ui ko e o tua beko I e ko feel tu fui tau fui feel tau fui ki so le rei mai tau tu na whanonga mai ke si o le rei mai ka te ako ta kauri atu koe ko o whakamau koe a au he ku ngawe ake o tua koe ki I whakamau pe a au hui waini he tau e whaa ko osi pake alo si o ngai polo kalama mea ko toa pena ku rea aki hoko he ahoni talamai ang e moutol ha mo mea na mo malanga I he tau e whaa koen ko osi hoko talamai buka he mea na mo malanga he tau e whaa koen ko hoko nau talatu te mo movete talatu te mo moefe ko hame ko hoko e ahoni fiu tau fui o mai ki loto ki o talamai ange peko hae uhinga koe ki mea o ku afio o tuako ku lau maari mea ko toa kou whai whakaongongo le rei o toa koe ki kumi hak tu maari ka wati ki whakatata mahina koe ni ka mata mai patoa mo e kulue mai ko mo top to ki a tirila I kai koe ia
Pe hanga time ko na manakoa tirila. Hanga tirila make use of manakoa ka ke ha. Tokua ko ofa ke masiva. Tanak paanga ke tirila. Hana ko ka tirila ya honi. Ko hina ka ke kawe o tua ko me ko tapu ka o tolonga. Talu ko lue ma a ko ya o ke ha. Tika ke kumpaanga ke ya wi ai ngawe ko ni. Ko hi ga. Ko hi ko afio do ha lau mari me ko fai. Ko tamai ko ke wa ngawe ke o tua. Ke ta ngawe ke o tua ko se vani te wa o tua. Ko se vani ta tu pofa. O kune fai me ko to bege ta tau fina ngalo to pofa. O ta tau to pe e fio tau fui. Como kau poto ko vare ngangawia bo fakasisere au e tua. Pe aku mo to nga vare ngangau ko to he tainimi. Tamai po ha ta to e poto e patoa ya hon. Tamai po ha to ta poto e patoa ya hon. Pako talat be he EIKE'I ke to e pure anga e patoa i tonga. Ko fai tutu ne o tua ai. Ko mo o stako to fare mahaki mo to. O stai mo ma mo do. O stai mo ma mo do to rea i tonga. Ma mo do to kai la fata agin. Mo kapia sia si so vareni ki mo tu au foha. Kai ke toi ha fai nga tu kwa ki loi. Ko ne osi pe ko e fili. Ku mahino ko ni o kai ke hata patoa e ofi ki he. Ke paremia. Ko mo mai mo tolo teke sa sovareni to ko all right ho mo ulunganga ko na fai sa sovareni. Mo fa mau lu ya to he gere mo faka ofa mo atamai. E feel da fui. Tamai nge bo ha tu hifo kakai. Sai que tá de merda. Ko pe he ku tu hifo e si su hai kone tu a he lota pe tu hifo he si su a he lota he alo tu ko ka fare si danga si su o te ke algo se usarema he hanga he lota tamte iko ko hata re si su tala ke fo kisi ko ia hanga si su o ia he lota ko fo kisi ko pe tu hifo si su a he lota ikai ko tu hifo si su a he lota o ku oangi e si su ai nau to ton o e kovi mo yang hala. Manadu ya sen baptaiso. Faka holo mai fuka o taklo tu e ka fare si mo sa tusi. Na hanga hai sen baptaiso fe ui na to ga. Hako e fanga ngata fe kai. Ko tu hifo ia. O ku oange ai me ato tonu e o tua e tu hai me ato tonu ko ia. E kai ke tau tatore ke kakai ko nuku mai ke tutu anu ka alofa whakaolo ka nau tota mo me amai pe ki he no tutu anu ka alofa i kai o angi hono rea totonu ko rea totonu ko kai me ko matutu anu ka alofa tanke ai whanga vare ngangau ko rea totonu ko tuku hifo ia ko mea ko rea mo oni ko ne alu ko e poto o i kai falala o tua o kai ka tuku hifo te Talanga'i ai vare ngangau ko tano ai to sa me tamai ba he do sa me ka pehe ha tangata o kai ha o tua ko vare e lo e patoa o ko mo ka fai ka he patoa ko mo tano ke tu o tua ko ke mo tu o tua mo to ko ke mo tu o tua mo to na mo tu mo to ko mo o tua pe ai agris pohiva eu teki whanongo ha patoa une tamai nai ha halai a Chris, teki whanongo ha patoa une tamai nai tōno no a Chris. Te talatu e kita tōno no a Chris, ko heme te nau talamai. Tamai nā tōru au tau hala tau tō kai tōnu pe tōno no a Chris. Ai e hala ke hala, ai e tonu ke tonu. Ko mo ui ko e niu ai pe hala ke hala, pa ai pe tonu ke tonu. Teki ki o hao krei me koe maa oni au. Ko hao pera talatu. Ko tono no wow o ange pe tu hai a setane ko vare ngangau ko ai Asiata mo e kau patoa mo whanongo mai whanongo rerei mai ko ia ku mawhai oko
ke ngahi mea ku fai he whanua. Pea wai ko o ku ikai ko a uia, nga ku tuku hako ai whanongonongo. Mau talanoa mo i komiti tonga, koe pōpoaki koe nei o mai, koe o mai e tūlu, ke o mai e ka inga tū, koe hui koe ha, o ku lai ne tatau, ai whinangalo e ne a fio, mo e tahi ne kuini, mo e mea ku mau tuu ai. He o kai ke mama o kape kape ka nau tolu, o kai ke mama tai whakaapa-apa ka nau tolu. O koe pehe u tuku hifo e tamai hono foha e ne uia biai, hau henu me vare kua. Hei a ue. O ko urea mau pe kai ngatu, o ui kai ke usai he kape kape. Kai ke usai he kape kape, kai ke usai he TALANGA'I. Ka ui ai pe taimu ku te rea hanga tono at pe ke he vare. Koe ka kape kape vare. Lotonga koe ku live koe ne po e mau whaikawa koe i whanua mana e wharekalapu koe ni e ngo maafu pea mo e kau sotia tutuku. Kau sotia tutuku. O wale pe ko se fo ke komeni hake i loto he live koe ni koe tāmea. Koe o pe koe te kapatoa upe haki. Koe mea tu ai a ono tuki a pipu ke paulu. Ko to hat ko chef ke komeni ko to hat pe ke. Dere mai pe ki fare kalapu. Dere mai pe ki fare kalapu ko ke lo e fitu ko ha ko iai. Ha ke ta fai kava pe ke ha ke fa a loto. Ko fainga ria ia ko tau fo i he mea kui ko kai MU'UA. Me kui ko kai MU'UA. Ko ku alu ko i seneni o kou whaika o pousi mehe wheitu ko toa pe o kou aluai. Koe mea kui koe papu noa mo i kai MU'UA. O tatau pe inu usila, pe kou i Australia, pe te u alu ki tonga, o kou pousi ai wheitu o kou i ai maupe. Koe kakai kou kua ho nau kete, te nau woange ki ai. Nā ngorea mai ka au e mea unau loto ki ai, pau talange ke mea kou loto ki ai. Pia pau ka mea ke o kore whakamore ki ai, pia kore whakamore ki ai. Koe mea ni koe papu noa moe. Whakahela, Koe ai ko whakampea Asiata ke mahino, moe kau patoa. O koe ki haku mawhai oku ki he ene a fio. Koe ku mawhai oku. Koe tala e mo oni, mo e mea ai o tua mo hono finangalo. Koe mawhai koe urea aki, koe mawhai ia o e o tua. Pia kai ngata ai, ko ange koe mea koe lawe ki ai, o egi mo e ka inga. Koe tau o ko whai e mea ku finangalo kia ene a fio. Koe mea pia ku o si finangalo koe tau tamai, pia koe whanau talangofua ke nau tamai, e mea ku hoko, o fia tamai. O fia tamai, e tau whai e mea ku lelei, mea ke meli noa e whanua, mea ke whe ofo o whania e whanua. O koe kia, nai whakakua whola ke ne a fio ke whai pehe mo whai pehe. Ka uia he mea tae toka. Mea pia ku whai koe tala noa e toi tapu, ka hanga maari e ai tau tamai o e whanua. Koe tamai e whanua e ne a fio. Koe tau whai ha lelei, o ku whinangalo ki ai pa fia. Ke mo mā tutu anu ko alofa pa mo pehe e fie finangalo e ne a fio no tutu anu ko. Koe mea koe vare ngangau. Holisi, tau toki ngingi pe i whare kalapu anai. Koi. Tutu mafua. Iyo, o tanga wa Asiata ko mea hai na alua tu e taimlo tu o tamure ya.
Ui nei lo koe ke whai halo tamure, koe lotu koe kui mo whakaapa-apa'i ao e o tua. Ia, ka kono moni u tau ofa tau toru ia. Tau ofa lai tau tonga e fofonga Asiata. Ko wha mai ke whai mo hawa i pōtaka o alaki tonga. He? E alaki tonga ke mau whetau laki mo i kalasona ulongo a mai. Whai hana ulotu. Mau o kai. La nisi escape ke kawhei. Koe wheitu ia ke mahino ka nau tolu. Koe mea ke he TOUTOU. Koe mea ke he gurea doa he nau rea vare. Koe mea ke he ku ofa aku ia nau tolo ave ke whare kai. He koe ke wesia e whamiri ia mo mea he ngahi. He tau ngahi. Whewai koe ni. Ka koe alu e mamahi e tui ke mau e a TAMAI. Tone ke tuku e mo whakahela. O whakamoutolu o whakamoutolu, o whateita. Teita whinau malo malo e mau me i efu. Ko whakaino ne ana whakalaya ne e pōni wana te ko whainpen ke naurere ko toa. Mapatonga, na me i lahi pe me i efu na e toe ka koe. Mani koe whata holo ho tanke ma si koe ke kawa aki Mapatonga. O whare whakatoko ua e tano a hina malo e ofa e wholau koe ni na e whai riu e waka. E toi whai beha riu mai, e tau hokoate, e tau whakatamai ki. Iyo, ream tu pō nau, iyo, i whate e tau whai kāwane pō. Whai tau pikina mutolo e o tua, nā whai ko ui mai waka aia kau whihi au hen he laivi. Lewe mai malangkau ta tau watu.